adım ağa bek. Yürüydüler ülkelerim köçelerde mağadin. Kız beni görmeyin durup yamal. Bırakın. Ya bırak. Oğlum koyduğunun tar bulup dur. Anamın tar bulup, anamın tar bulup. Ha boldu, es kılamız bahadır. Asmana bana rast gepli doğum dost gerek. Hani acaba zor oldu ne kadar. Razmerim kelden. Çok iyi oldu. Aytır mına semiz karnı var vallahi kalay kiyinleri, kalay köylükler tomat demesi yürüdün kiyindirgeniz mi? Geçti be. Acan ana. Aşağıda köylüklerimiz var. Üç bas piyetin köylükler var. Anam ne kadar. Gol material üç bas piyetin var. Moşini köylükler var ya. Kim? Mende de mağan. Sonca bir moşini köylük alın bir çotki bir çalvar top dese. Ya buna çalvarın tar olmaydı. Ondan boldurup veremem acaba. Zakon yok. Sonday mı? Ha. Kişide toyga varacak lan da. Kostyum giysen. Aha. Kostyum giyip oynaysan acaba. Zor giderim la varnetler var mı? Taptayım. Çok güzel ama. Mende de oynamatsam. Sen mende oynayacağım ya. Oldu demeyeceksin. Balay. Ay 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 men de senin жақсыраның bolayım. Elbette bunun bari hazrede azmaz bolsa da köylüңүз көтөргөн болсаң, тинк etip bir лайкты басып коебуз. Мен эч качан шашамайман силер үчүн жакшы кабарды айтуудан. Ассаламу алейкум курметтүү элимиз тургунлары. Кожел халкы үчүн жана бир кубанычтуу кабар, ягни Кожелдин жакшы бир центринен Султан бренд, ягни ер жигиттер кийим магазини ачылды. Al bu magazinimizin işi ушундай атмосферага ие, яғни тек қана ер жигиттер үчүн жакшы кийимдер, яғни сиз каалеген түрдөгү брендтерди ушул жерден таусаңыз болот. Мына мощный көйлөктөр бар. Ушул менин үстүмдөгү көйлөк өзүмдүн дениме ылайыктуу болгон көйлөк, яғни мына аркасы бар көйлөк. Силерге бир нерсени айтып өтөйүн, сиз арык болуң, семиз болуң, кандай болуң, пилдей болуң, каалеген размердеги көйлөк һәм шалбарларды таусаңыз болот. Сизге каалеген түрдөгү триколар таусаңыз болот, яғни заманауи триколар. Неке ушундай шалбарлар бар, каалеген размеринизде табылады. Бакасына келетін болсақ, бакасы 110 миң сомдон башталады. Бул магазиндин силер үчүн эң пайдалуу талебин айтатын болсам, бул магазиндин жумуш убакыты азанкы саат 9-дан түнгү саат 11-ге чейин жумуш алып барады. Яғни сиз жумуштан кайтасын аркайын келип, ошол жерде кийимдеринизди сайлап алсаңыз болот. 1000 мәрте эскенден көрө, бир мәрте келип көргөн жакшы. Энди бул Султан бренд магазининин манзили каерде дегендерге айтып өтөтүн болсам, Кожелдин как жүрөгүндө жайлашкан, Кожелдеги городской больницанын карама-каршы тарапында. Бул тарапыбызда Сugurta var, al bu tarafımızda santexnika magazini var. Сол орталықта жайлашқан. Бұл видеоны шуылдатып танысаңызға жіберіп қоямыз. Бұл жерде осындай магазин бар екен, hamma біліп отырсын. Егер сіз бізге подписаться баспаған болсаңыз, подписация басып қойың, себебі мен сіздер үшін пайдалы видеоларды көрсетіп барамыз. Султан брендті hammangizni күтіп қаламыз. Келе бересіздер.